Et hu vill Leit mer gesot, dass se nach e Sak Gromperen doheem ronderëm leien hunn an do kënnt e Gratin dauphinois genau richteg. Ech infuséiere mäin haut mat Romarin an ech ginn och nach Sweet Potato mat derbäi, pure Comfort Food. Fir mäi Gratin brauch ech Gromperen a Sweet Potatoes, zwee Eeër, Ram a Mëllech, bëssi Romarin a Knuewléck a gutt vill Kéis. Fir mäi Gratin hätt ech gären e ganz schéine Romarin-Goût dran an dowéinst hunn ech hei frësche Romarin aus dem Gaart, deen ech elo als éischt mat de Liquiden infuséieren. Fir mäi Coulis hunn ech hei 250 Milliliter vollfett Mëllech an 250 Milliliter Ram. An do kann ech da lo de Romarin derbäi ginn an och nach e gudde Schnatz Botter. An da huelen ech och elo nach eng Knuewelekszéif an déi gëtt och nach an der Mëllech infuséiert. An ech erhëtzen dat elo esou wäit, dass et bal ufänkt ze kachen. Mee ech loossen et awer net kachen, well soss kéint et total iwwerlafen. Sou, elo fänkt een un déi kleng Blosen ze gesinn op der Säit. Elo ass de Moment fir auszemaachen. An dat kann da elo infuséieren, wärenddeem ech meng Grompere schielen. Oh, Grompere schielen, dat erënnert mech ëmmer u meng Zäit an de Scoute fréier. Also dat heiten ass menger Mamm hiert Gratinsrezept, mee si mécht et net mat Sweet Potatoes. Dat war meng Idee an ech koum och mat der Idee fir de Romarin derbäi ze ginn, well dat wierklech en herrleche Goût gëtt. An ech hunn hei ongeféier 600 Gramm vun all Zort, dat heescht 600 Gramm normal Gromperen an och Sweet Potatoes. An da kann ech meng Gromperen elo a ganz dënn Scheiwe schneiden. An dat geet am beschte mat enger Kichemaschinn oder mat enger Mandolin, mee do muss ee gutt op d'Fangeren oppassen. Jo, wéi gesot, muss ee mega gutt op seng Fangeren oppassen, well dat ka ganz, ganz séier goen un der Këppchen. An dowéinst, wann ech bis un de Schluss vun der Gromper ukommen, dann hunn ech e klengen Trick. An zwar huelen ech dann ëmmer en Duch, en Handduch, an ech pake meng Gromper mam Duch un. Wat dat mécht ass, dass wann eppes géif ofgeschnidde ginn oder hänke bleiwen, dann ass et d'Duch. An d'Duch kann och net duerchgeschnidde ginn. Dat heescht, d'Duch ass ëmmer sécher. Jo, an d'Grompere si vill manner haart ewéi d'Sweet Potatoes. Dat geet wierklech wéi Botter op der Mandolin. Ok, da hunn ech hei meng Gratinsformen an eng Knuewelekszéif an déi schneiden ech elo mol an zwee. An da reiwen ech mat der Surface vun der opgeschniddener Knuewlekszéif meng Gratinsformen an. Dat gëtt da sou e liichte Knuewleksgoût. An da hunn ech elo hei e bësse geschmolzene Botter an domadder fetten ech da meng Form an. An da kann ech elo meng Gromperen an der Gratinsform verdeelen. An ech maachen dat ëmmer e bësse sou a Couchen, dass eng Couche Sweet Potato ass an dass déi nächst dann mat normaler Gromper ass. An dertëschent kënnt och ëmmer e bësse gerapptene Kéis. An dann halen ech mat enger Couche Sweet Potato op, well dat déi schéin orange Faarf huet. An da kann ech elo mäi Coulis maache fir derbäi. Ech hunn hei mäin Dëppe mat der Flëssegkeet, déi mer virdru waarm gemaach hunn. An ech huelen elo als éischt mol de Romarin eraus. Deen huet elo wierklech de Liquide genuch infuséiert. An da kommen do elo zwee Eeër derbäi. An et ass wichteg, dass d'Mëllech schonn e bëssen ofgekillt ass, well soss riskéiert et, dass d'Eeër scho virkachen. Ups. An da kann ech dat vermëschen. An da maan ech och nach eng ganz gutt Portioun Salz a Peffer dran, well am Moment si meng Grompere jo nach guer net gewürzt. Dat heescht, et ass ganz wichteg, dass een do net spuert. An da kann de Coulis elo iwwert d'Gratinen. An zum Schluss kënnt dann nach eng gutt Portioun Kéis driwwer. An ech benotzen hei Cheddar, mee Gruyère oder Emmentaler giffe genau sou gutt goen. A lo kënne meng Gratinen fir eng Stënnche bei 180 Grad an de Schäffchen a se loosse sech dono och perfekt afréieren. Allez, stay home a stay happy!